Tere! Mina olen Marko Mägi ja tutvustan teile Vanemuise 46 õppehoonet, kus saavad haridust zooloogid, geograafid ja kindlasti veel paljud teised ka, aga pikk jutt on halb jutt, lähme kohe sisse. Siin foyees näete, et meil on ilus suur seina kunstiteos, kus on näha väga palju erinevaid zooloogilisi, geoloogilisi objekte, millest võite kohe järeldada, et selles majas antakse väga tublit loodusharidust. Aga ennem kui me vaatame sisse kuhugi väiksematesse ruumidesse, lähme vaatame selle maja ühte kõige olulisemasse kohta võib-olla, kus iga inimene saab käia, lähme vaatame loodusmuuseumisse. Loodusmuuseum on väga hea koht tudengile vaba aja veetmiseks, sest sissepääs ja tudengitele on tasuta. Igal hetkel, kui muuseum on lahti, võite siia sisse tulla, vaadata siin meie zooloogilisi või geoloogilisi objekte, nendega tutvust teha, saate ka samal ajal siin õppida treppide peal võib-olla. Nii et väga hea koht, kus aega veeta ja soovitage ka oma sõpradel siia tulla. Mina veedan siin näiteks iga päev väga suure osa ajast. Siis kui vaja tööl paus teha, tulen, astun siia ruumidesse sisse, räägin loomadega juttu ja teen tööd edasi. Jõudsime nüüd zooloogide tööruumidesse, nende mängumaale ja siin ma näitan teile mõnda väiksemat ruumi, kus meil käib nii õppetöö kui ka võib-olla natuke teadustööd. Esmalt meie kõige suurem auditorium siin, kus saad nii zooloogid, botaanikud loengutes käia, kindlasti ka teiste osakondade inimesed. Siin on meil seinte peal näha kõik kunagised ülikooli õppejõud, kes on zooloogidele haridust andnud. Ja mis võib-olla kõige põnev on selles ruumis on, on see seinal ole suur elupuu. See puu, mis teil aia nurgas kasvab, vaid geoloogiline, süstemaatiline elupuu. Nii et tudengid, kellel on vaja siin ruumis eksamit teha biosüstemaatika vallas, siis neil on väike spikker kogu aeg seljadega olemas. Kui ei tule meelde, kelle sugul on haikala, ämblik või hani, siis vaatate pilgu selja taha ja saate kohe õppejõule oma vastuse kirja panna, et hani on selle sugulane, hai on selle sugulane ja ämblik on nüüd selle sugulane. Selline väga tore auditoorium meil, kus tõenäoliselt need, kes huvituvad zooloogiast, saavad väga suure aja oma studiumist veeta. Aga me vaatame nüüd ühte väiksemat ruumi, väga põnevat ruumi. See on meie praktikumide ruum. Nagu näete, siin on mikroskoobid, millega saab uurida väga väikesed objekte, mikroobe. Siin saab vaadata inimese lihaskudesid, mis iganes kudede lõikeid. Aga siin on meil ka olemas kõik võimalikud zooloogilised objektid. Siin on näha üks ratt, siin on üks sisalik ja siin on näha ka üks lind. Nii et siin ruumis me õpetame tudengitele nii inimese anatoomiat kui ka lindude anatoomiat, kõikide loomade anatoomiat. Ja see ei ole muidugi kõik, mida me tudengitele näitame. Meil on siin kaptis veel väga palju erinevaid objekte, mida vajadusel neile näidata. No näiteks võtame siit mõned krabid. Kui tudeng küsib, milline krabi välja näeb, siis on meil kohe näidata, näed, krabi on selline. Või siis, kui on vaja õpetada suurte loomade anatoomiat, siis on meil ka suured koljud siin olemas, et näidata kohe, et milline on hobuse koju ja milline näeb üks väike näriline välja.
Nii et siin on selliseid skelette, igasuguseid zooloogilisi preparaate. Ja loomulikult on meil ka oma huukered kapis. Kui te arvate, et meil on siin ainult puhas teadus, ei, meil on omad huukered kapis olemas. Kui ei usu, vaadake siia, täitsa ehtsad luukered on meil siin. Nii et saate ka kõikidest luukeredest kõike teha. Aga lähme edasi. Nüüd oleme selle maja vaata, et kõige olulisema ruumi ukse taga. Siin on dekanat, kus tudengid saavad vastuse oma kõigile küsimustele, mis neile õppetööga ette tuleb. Ma vaatan, kas ma nagu sees ka keegi. Ja on! Meil on isegi dekanatis inimesi töö. Nii et kui teil on õppetööga probleeme, astute siia sisse, siin on tavaliselt on kõik lauad inimesi täis, väga asjalikud inimesed, kes oskavad teile nõu anda kõikide õppetööga seonduvate probleemide korral. Nii et ärge kartki sellest uksest sisse astuda, teid kindlasti välja siit ei visata. Visatakse alles peale seda, kui olete nõu kätte saanud. Aga kuna praegu on suhteliselt hõre rahvastik, et lauad tühjad, siis me saame salaja piiruda ühte ruumi, kuhu tõenäoliselt tudengid kunagi ei pääse. See ei ole see ruum veel. Siin on meil igasugused inimesed, kes abistavad dekanaati tema töödes, aga me vaatame dekaani ruumidesse. Sinna ta tavaliselt ei pääse. Ja siin meie dekaan töötabki. Loodusteaduste täpise loodusteaduste valdkonna dekaan istub siin, teeb oma tööd, võtab tähtsad inimesi vastu, võib-olla ka mõnikord tudengeid, saate siia tulla, tema juttu vesta, väga tore inimene, nii et aga nüüd vähemasti näete ära, milline see ruum on. Siin on meie arvutiklass, kus tudengid saavad vabalt arvutid kasutada ja meil on siin suhteliselt palju sellepärast, et kuna meie geograafid peavad igasuguse geoinformaatikaga töötama, ka teised peavad statistilise andmetöötlusega tegelema, siis siin on koht, kus kõik tudengid saavad endale kõikide kaardirakenduste kasutamise selgeks, saavad igasugused statistilise andmetöötluse põhitõed selgeks ja kindlasti veel väga palju muud ka, mis vaja. Ja kes tahab, saab muidugi oma magistri või bakalaureusetöö siin valmis kirjutada, kui kodus endal võimalusi ei ole. Kui sa ei ole tudengina sellesse auditooriumisse sattunud, siis võiks öelda, et sa ei olegi Tartu Ülikoolis käinud. See on üks kõige vanemaid auditooriumeid Tartu Ülikoolis ja vanadest auditooriumitest kindlasti üks suuremaid, kus peetakse paljud meie valdkonna avaaktused, ka suuremad loengud kõik. Siin on üks 300 inimest sisse. Ja siin on äärmiselt huvitav olla, ma pean ütlema. Mina olen siin oma tudengipõlves päris palju loenguid kuulanud ja mitte kunagi pole siin igav olnud. Siin on palju ruumi, õhku ja vana aura on siin vist olemise väga mõnusaks. Eriti kui sa saad seal üleval tagumistes pingides olla, kus õppejõud tundub kui väike kirp ja sa võid ennast tunda väga tähtsalt. Vaade on ilus ja kui tahate, saate ka eesistuva tudengite pealt vaadata, mida nemad teevad. Kas nad on parasjagu Facebookis, kuskil mujal või ikkagi jälginud tudengi õppejõud. Nii et väga tore ruumikas auditoorium. Võimalus on kindlasti tulge siia loengutada. Ja ongi meie kõige suuremad vaatamisväärsused ära näidatud. Nüüd näete,
meil teiste Tartu Ülikooli teadusvahendite kõrval, seal on osa hommikum. Ja me oleme loomulikult ka väga looduslähedane maja, sellest saate aru, kui vaatate neid linnu väljaheitid siin aketel, et meil reaaluse suureks patuks, kui linnud meie aknad ära reostavad, küll need aknad kunagi puhtaks saavad. Ja selline see kiirtuul meie majas oli, tegelikult pooles majas, meil on teine maja pool veel, kuhu me praegu lihtsalt ei jõua, aga eks te tulge uudistama seda ise, kui te siia maja kunagi sisse astute. Praegu me teisime vasakustiivas, kui tahate, et teie astu sisse paremasse, vaadake, mis seal on. Aga tänan, et tulite ja juhatan teid välja.